Il est une île, posée sur l'immensité de la mer, que les oiseaux marins ont choisi pour vivre heureux. Ivres de grands espaces et de rivages ensoleillés, ils trouvent ici un univers qui comble leur soif de liberté. Mais ils ne sont pas les seuls à savourer les bienfaits de cet Éden. À l'intérieur des terres, on y rencontre d'autres animaux. Différents mammifères, plutôt sympathiques, toutes sortes de reptiles, se dorant au soleil ou recherchant la fraîcheur de l'eau. Et puis des insectes, beaucoup d'insectes, car sur cette île, la végétation est abondante, constellée d'une invraisemblable variété de fleurs sauvages. Le maquis luxuriant embaume l'air d'un mélange de parfums enivrants. Et si l'on y prête une oreille attentive, on entend parfois une mélodie qui émane des frondaisons, des voix qui célèbrent l'émouvante beauté de cette île enchanteresse. E chi ci chiama fiore chissà dove e dalla rama isola. Au milieu des splendides paysages qui composent cette terre préservée, apparaissent quelquefois d'étranges monuments de pierre. Ce sont les vestiges d'une civilisation très ancienne qui déjà avait découvert l'abondance de cette oasis. Mais la plupart des sculptures étonnantes que l'on peut y admirer sont d'origine naturelle. Des chefs-d'œuvre façonnés patiemment par la mer, le vent et la pluie. Baignant les 1000 km de côtes sinueuses qui dessinent l'île, la mer fait partie intégrante du décor. D'un tempérament capricieux, cette force indomptable s'accorde parfois des périodes de calme absolu. Prenant l'allure d'un lac paisible, l'univers marin devient alors accessible. Laissant deviner le monde mystérieux qu'elle abrite, l'eau devenue cristalline prend des nuances extraordinaires. C'est alors que l'appel du bleu, devenu impérieux, nous invite à franchir le miroir à la découverte du monde fabuleux de la mer. Pour explorer les fonds sous-marins de l'île, nous rejoignons Geneviève, dont la passion de la mer nous guide dès les premiers mètres vers une étrange créature translucide. Ce ruban diaphane, composé par l'association de plusieurs salpes, porte le joli nom de ceinture de Vénus. Quant à cette méduse, la forme et la couleur de sa coupole la font appeler méduse œuf au plat.
Ce vol gracieux appartient à la grande aplysie brune, un gastéropode privilégié que la nature a pourvu d'une paire de parapodes qui lui permet de planer librement dans l'élément liquide. Le survol de la verte prairie de Posidonie nous laisse apercevoir une partie de la faune qui s'y réfugie. La grande nacre et la famille des labres, aux couleurs en harmonie avec la plante aquatique, surnommée le poumon de la mer. L'ombre des éboulis entassés sur le fond sert d'abri aux poissons sédentaires. Le scorpène ou chapon, surmonté d'une nageoire dorsale aux épines venimeuses, la mostelle, équipée d'un barbillon tactile extrêmement sensible, et la murène, qui, cachée dans sa tanière, attend patiemment la nuit pour partir en chasse. Quant à ces superbes poissons à la livrée bronze et or, ce sont des corbes. Adeptes de la pénombre où ils se réfugient volontiers, ils se déplacent en groupe et atteignent ici une taille respectable. Dans un royaume où le bleu règne en maître incontesté, la couleur est pourtant omniprésente. Dans l'ombre des parois, éponges, anémones et coraux composent des tableaux sublimes. Une observation minutieuse est indispensable pour découvrir la délicate beauté des précieux bijoux que sont les nudibranches. En revanche, ce n'est pas la discrétion qui caractérise la gorgone. Il faut avouer que les palmes souples de ces colonies pourpres décorent merveilleusement les tombants. Au cœur de cette forêt mouvante se dissimulent différents organismes comme l'oursin diadème, un échinoderme rare et protégé, les bouquets de clavelines, délicates clochettes transparentes, ou le gracieux panache du grand spirographe. Quant à ces frêles créatures, dont la silhouette gracile donne aux gorgones l'allure de sapin de Noël, ce sont des comatules. Tandis que nous admirons la blancheur immaculée d'une astérie des glaces, une apparition rarissime surgit de la forêt de Gorgone. Ces ramifications dorées appartiennent à un zoanthère qu'on appelle communément corail noir à cause du squelette corné noir d'ébène qu'il sécrète sous une couverture d'anémones buissonnantes. Pour se développer, l'animal colonise l'axe d'une gorgone qu'il étouffe peu à peu pour finir par se substituer totalement à elle. Quant au précieux corail rouge, il ne cache pas son squelette calcaire aux ramifications d'un vermillon éclatant.
Embellissant les sculptures complexes du relief ou tapissant les tombants ombragés, l'octocorallière recherchée expose ses branches aux proportions généreuses. L'amoncellement d'énormes blocs entassés sur le fond génère une multitude de galeries sous-marines, à l'abri desquelles une faune variée s'est installée. Parfois, c'est une grotte profonde et mystérieuse qui s'enfonce dans le tombant. Dans l'obscurité totale qui règne au cœur de la caverne, s'est établie une vie nocturne. Mostels et homards, mais aussi une nuée de crevettes narvals, des crustacés qui vivent habituellement dans les grandes profondeurs. Tandis qu'un grand pagure et une galatée à longue pince surveillent avec curiosité ces évolutions, Geneviève découvre le gardien de la grotte. C'est un énorme congre tout aussi curieux. Posée sur un fond de sable, la proue d'un navire s'élance majestueusement vers la surface. Si les épaves sont nombreuses autour de l'île, certaines sont particulièrement émouvantes. Chacune d'elles raconte une page de son histoire que seule la mer a su figer pour l'éternité. Dans les entrailles du navire, le temps s'est arrêté au jour du drame. Mais pour les poissons, qui ont pris possession des lieux, la structure est devenue un refuge bienvenu. Comblées en matière d'habitat, les langoustes trouvent ici un biotope parfait où elles peuvent atteindre des tailles impressionnantes. Il leur arrive même de se regrouper en véritables familles nombreuses. Même la grande cigale de mer, dont l'espèce est menacée de disparition, fait ici de fréquentes apparitions. Mais c'est en se promenant près des gros éboulis que l'on rencontre le seigneur de l'île, le grand mérou brun. Protégé, le grand séranidé coule ici des jours paisibles où son existence longue d'un demi-siècle lui permet d'atteindre 1,20 m pour 40 kg. Geneviève, qui les connaît bien, joue avec les grands poissons familiers dans une complicité pleine d'émotions. Un mouvement affolé des petits poissons annonce l'approche d'un prédateur. Le denti est un chasseur vorace dont le corps puissant et la dentition acérée en font un écumeur redouté de la petite faune de pleine eau.
mais il est contraint de partager son territoire de chasse avec l'impressionnant barracuda ou brochet de mer, un carnassier en forme de torpille dont l'espèce se regroupe par centaines pour tournoyer dans le bleu. Mérous, dantis, barracudas, sars et autres voyageurs de l'univers marin évoluent en abondance autour de l'île, offrant un spectacle permanent, sans cesse renouvelé. Attirée par l'évolution d'une silhouette qui ondule dans le ciel liquide, Geneviève s'approche d'une grande raie pastenague. Acceptant d'être escortée pendant quelques instants magiques, elle finit par rejoindre le vol spectaculaire d'une centaine de ses congénères. Si je connais bien l'histoire de cette île, qui surgit telle une pierre précieuse du cœur de la Méditerranée, c'est que j'y suis né. Ce paradis préservé, baptisé l'île de beauté, c'est la Corse. Isola vada e mai